Gospodine Pejin, čujemo se. Čujemo se. Kako komentirate ovo da će Viši sud u Beogradu 23. ožujka rehabilitirati Dražu Mihajlovića? Slažete li se time? Pa to još nije rešeno da li će biti rehabilitovan ili neće. Nemam ništa protiv. Ovo što sam malo pre čuo, gospodin malo greši. On zaboravlja da je Srbija imala kralja, vojsku, akademiju nauka i da je to unela u Jugoslaviju. I da je Draža Mihajlović bio oficir te vojske i da je služio u toj kraljevskoj vojsci i nije priznao kapitulaciju i poveo jedan pokret, da kažem, oslobodilački, lojalan prema kraljevskoj vladi u Londonu, gde je bilo i Hrvata u ostalom. I došlo je do građanskog rata kada su komunisti, kršeći Hašku konvenciju, krenuli da dižu revoluciju i da napadaju nemačku vojsku koja je već bila u povlačenju pošto se pripremao rat sa SSR-om. Gospodine Pejin, što je sa zločinima recimo u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini kada je riječ o nesrpskom? Pa recimo u Dalmaciji, sjevernoj Dalmaciji, dole u Imotskom kraju. Pa nemojte da mi pričate o tome, uzmite italijanska dokumenta pa pogledajte šta italijanski oficiri pišu o zločinima koji se dešavaju na tlu NDH, pogotovo u Dalmaciji. Oni su bili užasnuti s onim šta rade Hrvati i onda su uzeli da štite srpski živalj. Nemojte, mislim, mešati babi i žabe. Moramo da govorimo ono što jeste. Malo pre sam čuo da je neko rekao da mora da znamo svoju povijest. Pa moramo da znamo svoju povijest da bi predvidjeli budućnost. Evo, gospodine Tepeš, kako komentirate ovo? Gospodin Pejin, to se vidi, to su uvijek ta njihova srpska posla, on miješa sada kruške i jabuke. Dakle, na vaše pitanje da on objasni četničke zločine, evo i kolega Tomac je spomenuo i Boričevac, tu je bilo i Goražde, dakle i puno katoličkih svećenika koji su stradali od četničke ruke, on automatski neodgovarajući ide na Hrvate. Dakle, tu je Hrvati, općenit pojam Hrvata je bilo i ustašama i u partizanskog pokreta. Pa nemojte da pričate, 1200 katoličkih svećenika je učestvovalo u pokolju. U kojem pokolju, gospodine Pejin? U pokoljima po NDH. Pa kojima konkretno, recite? Vi uvijek govorite općenito, pokoljima. Bacali su decu u bunare u Slavoniju, u jamama po Hercegovini, policiji i tako dalje. Pa recite konkretno, znači navedite, bacali su koji, gdje i kada. Uzmite Klepce, uzmite Široki brijeg. Dobro. Uzmite Ličke jame. I to su sudjelovali ko? Katolički svećenici? Katolički svećenici, vodili su ustaše. Ceo hrvatski narod je bio uz katoličke svećenike, nemojte pričati, to je genocid bio neviđenih razmjera. Ušao je u svetsku istoriju genocida kao jedan od najvećih pokolja u svetu. Gospodine Pejin, je li točno da srbijanski povjesničari tvrde da srpski narod nosi Dražu Mihajlovića u srcu? Pa ne znam, dobro, ja ga ne nosim, ali šta ja znam. Ne nose ga u srcu, jednostavno on je deo naše istorije, stradao je zbog toga što se usprotivio komunizmu i što se usprotivio Britancima, odbio je da izvršava njihova naređenja, tako da to je bila suština. A drugo, pogađali su se, veliki su se pogađali preko srpskih leđa. Evo, gospodine Tomac, izvolite. Želite se uključiti u raspravu? Da, ja mislim da mi u Hrvatskoj, barem ja i ovi ostali koji nismo nacionalisti ni ustaše, ne branimo ustaške zločine i zločine koji su počinjeni. Šta mi branimo? Mi branimo da nije istina da je hrvatski narod genocidan. Mi branimo da nije istina da je ovaj Domovinski rat nastavak tog ustaškog pokreta. I sad kolegi Kajini da kažem. Dobro je da govorite ovo, kolega iz Beograda, što govorite. Pa molim kolegu Kajina da to dobro sluša i da onda ne govori kako nema opasnosti. Kako nema opasnosti, kako je to nešto normalno i da mi se ne trebamo miješati u te stvari. I ne treba se mešati, to je naš problem. Evo, gospodine... Rekao sam vam, Srbija je bila država i pre 1918. godine. Hrvatska je bila samo jedna autonomna pokrajina u Ugarskoj. Problem Draže Mihajlovića nije problem Srbije, isto kao što problem Adolfa Hitlera nije problem Njemačke. Dakle, kako bi bilo da nama neko kaže ili Židovima ili Francuzima, nemojte se miješati, kaže rehabilitacija Adolfa Hitlera je stvar Njemačke. Nije stvar Njemačke, isto kao što ni stvar Mihajlovića nije samo stvar Srbije, jer su njegove jedinice činile zločine na teritoriju koje se nalazi van same današnje Srbije. Pa vi opet mešate babi žabe. Ako se kazne zločinci i
To je vama zločin. Nemojte, molim vas. Evo, gospodine Kajin, želite nešto dodati na ovo? Da, možda je najbolje bilo biti doma, a ne ovdje u ovoj današnjoj emisiji, ali nema sada to veze. Točno, Hrvatska nema ništa zajedničko sa NDH. Mi nismo nikakav sljedbenik NDH. Najveća tragedija, ja bih rekao, i Hrvatske i Srbije u tome što su ljudi koji su bili komunistički svojedobno vlastodržci uplivali u jedan nacionalizam, u jedan misticizam, poigrali se osjećajima, ne znam, emigracijom. Milošević je stvorio četništvo da radi one prljave stvari po Hrvatskoj, odnosno Bosni i Hercegovini. Neki naši su govorili da je NDH izraz hrvatskog naroda, što ne odgovara povijesnoj istini. Milošević je govorio o velikoj Srbiji, neki naši su govorili o Banskoj Hrvatskoj. Kako komentirate, molim vas, kako komentirate izjavu gospodina Pejina da u, recimo, Sjevernoj Dalmaciji, u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj zapravo nije bilo žrtava koje su počinili četnici, odnosno zločina koji su počinili? Pa kako nije bilo? Pa tu za to treba između ostalog prozvati otvoreno i svojedobnu američku politiku koja je u jednom trenutku apsolutno ispravno izručila Artukovića ondašnjim jugoslavenskim vlastima kojemu je suđeno pred Hrvatskim sudom. Mislim da je shodno dobro, zašto nisu, recimo, Popa Đujića bila primjerena, ali isto tako želim kazati da te iste Sjedinjene Američke Države nisu izručili Popa Đujića koji je do kraja života boravio tamo negdje u okolici, šta ja znam, Čikaga ili onih velikih američkih. Idemo kratko do Beograda. Međutim, s druge strane... Idemo kratko do Beograda, vratit ćemo se. Evo, samo da ne izgubimo gospodina Pejna. Kako bi se osjećali u Srbiji da Hrvatska rehabilitira nekog od ustaških zločinaca iz Drugog svjetskog rata? Pa da vam kažem jednu stvar, vi ste to odradili, Tuđman je to odradio davno, onom rečenicom da je Hrvatska pobedila 1941. i da je Hrvatska pobedila 1945. godine. To je već rehabilitacija cijelog ustaškog pokreta. I to tako treba gledati. Ako hoćemo da pogledamo istini u oči, molim vas, pogledajte i vi sebe. Nemojte prebacivati jugoslovenskoj vojsci, otadžbini, koja je radila svoj posao, borila se protiv okupatora. A usput se... Armija u Vukovaru isto je bila Jugoslavenska narodna armija, pa je radila jako dobro. Evo, gospodine Jareb, izvolite. Pa šta je Vukovar, je bio srpski grad? Šta hoćete? Šta hoćete vi? Šta tražite? Vukovar je bio srpski grad. Evo, to vam je kada kažem šta je opasno. Evo, izvolite, gospodine. Kad gospodin kaže da je Vukovar srpski grad, da je sve jasno i da nema potrebe da s njim više razgovaramo. Tu razgovor više nije moguć. Normalno, sa takvima ne može razgovarati. Gospodin Jareb, izvolite. Da, teško je... Kao da ja kažem da je Niš hrvatski grad. Ili Zemun, recimo. Teško je komentirati gomilu gluposti i laži gospodina Pejna, no rekao bih da je to jedan tipičan nastup kakav doživljavamo iz Srbije i od njihovih nekih povjesničara, političara, više manje svih. S druge strane, nastup gospodina Kajina je također tipičan za onaj dio hrvatske političke scene koja sebi voli tepati da je jako antifašistička. Dakle, na jednu riječ o nekakvom četništvu uvijek se mora nešto o Hrvatima i Hrvatskoj. S druge strane, gospodin Pejin i slični odmah idu sa tezom, sa time da je napad najbolja obrana. Evo, gospodine Pejin, izvolite. Morate raščistiti sa hrvatskim primitivizmom. Prvo to morate. Znate, pa onda da govorimo o nauci, znate, i o politici. Prvo, hrvatski primitivizam, laži koje vaši političari poturaju, pa onda možemo pričamo o Drugom svjetskom ratu u svoj njegovoj kompleksnosti. Jel možete definirati hrvatski primitivizam? Znači, konkretno recite šta je hrvatski primitivizam? Prvo i osnovno što uzimate sve tuđe. Kao, uzmite recimo, samo ono, pa evo Tomislavova Kastionica tamo negdje gde to su napravili Italijani u 4. veku i proglašavate za Hrvatsku. Ko Italijani? Ko Italijani? Di su Italijani? Pa dobro, Venecijanci. Pa evo vidite, vi ste kao neki povjesničar pa govorite Italijani u doba srednjeg vijeka, mislim, ja ne znam gdje ste kolegu pod navodnicima povjesničara pronašli. Ja mislim da nije problem šta se događa u Beogradu, tamo će se događati ono kako oni hoće. Problem je šta se događa u Hrvatskoj, problem smo mi Hrvati koji ne reagiramo, koji postepeno prihvaćamo te krivotvorine i koji dozvoljavamo
da neko iz Beograda kaže da je Vukovar srpski. Gospodine Pejin, To je bio uzrok rata jer su oni tijeli ognjem i mačem i pobili su i srušili sve živo tamo. I sada se nađe neko koji kaže da je Vukovar srpski, znači oni su imali pravo da naprave to što su napravili. Kad ja kažem, ja sam bio potpredsjednik ratne vlade, znam šta se događalo, da takva rasprava s njima nema smisla, ali ima smisla da mi raspravimo ovdje sa onima u Hrvatskoj koji prihvaćaju takvu politiku, takve krivotvorine i koji stalno tu velikosrpsku agresiju u Domovinskom ratu izjednačavaju kao neki sukob u kojoj postoje dvije strane, pa i kolega Kajin kaže sad hrvatski nacionalizam, srpski nacionalizam, pa bivši komunisti su tu krivi ovo jer su pokrenuli nacionalizam. Mi nismo nacionalisti, mi smo branili Hrvatsku od agresije. Gospodine Pejin, jeste još sa nama kratko? Čujete? Ima li veze ovaj vaš večerašnji istup i općenito ova situacija sa rehabilitacijom Draže Mihajlovića sa izborima u Srbiji? Pa vi ste skrenuli sa osnovne teme razgovor, ja sam odgovorio ono što ste mi rekli. Inače, nismo o Draži Mihajloviću i pokretu Jugoslovenske vojske ni raspravljali. Ništa nismo raspravljali. Da. To se slažem sa vama da ništa nismo raspravili, možda još i produbili neke tenzije iz 90-ih. Mislite da nismo? To stoji tako, znate, ko zna koliko dugo će stajati dok se ne raščisti, dok ne bude ozbiljnih ljudi, dok ne dovedete ozbiljne ljude tamo da razgovaramo i otvoreno, kao ja što sad govorim, znate. Mislim, moramo da znamo šta je Hrvatska, šta je Srbija, dokle je bila Hrvatska, dokle je bila Srbija. Da morate da znate koji je jezik govorite danas srpskim jezikom. Pa šta sad tu da pričam? Gospodine Pejin, evo ja se moram reći da nisam se nadao da ćete... Jezik je čakavski, od 18. veka kajkavski. Mi smo od vas večeras dosta saznali o tome, od Vukovara do toga kakvim jezikom govorimo. Evo, gospodine Pejin, hvala na ovom izravnom uključenju iz Beograda. Vjerujem da ćemo se još vidjeti i čuti.